Dut. Masa déwék cang, Beli. Males ci tan kadi ajak Beli majalan. Males. Basaingan sebeng cai. Agem gén ci gedé. Lagut ci madan I Rowi. Nyén sing ada nawang dini di guminé. Rowi, Rowi, Rowi. Bintang film Jakarta bagus Rowi Martin. Kuala cai anggon Beli adi madan Rowi. Rowi Martin di Jakarta, yén cai lén Rowi Marmut ci. Nu masih agem gén. Nyén madan Rowi Marmut? Cai. Rowi Martin, ah? Di Jakarta bintang film. Rowi Marmut tuh kadén Beli sing bintang film. Film apa, Dut? Flora dan Fauna. Dut, wah. Flora dan Fauna tuh dak Beli ngerti. Tuh masalah film kumpulan binatang-binatang. Bener, yang penting kan bintang film. Cang ba tawang, cang Roy Martin, not ya kena sabu-sabu jani. Apa hubungané ajak ci apa ia kena? Hah? Apa hubungané ajak ci apa ia kena? Cang prihatin ya masih cang nak anu tuh demen nepuk ang bagus ya. Men? Cang Beli gén sing nyak ngorang bagus gén cang. Men nyén ngorang ci bagus? Bangkung ngorang bagus. Bangkungé bisa ngorang bagus? Ngorang bagus gén cang. Kéngkén apa, Dut? Bangkungé betén jinang, ah. Hah? Begitu delok cang bangkungé. Gus, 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 gus. Munyin ya mula kéto gaus-gaus. Kala masaut cicingé samping paoné. Kéngkén? Aing, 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 aing. Artiné ajak dua to sing taén sinkron. Di alam demokrasi, Hah? Dibenarkan ada beda pendapat, oh. Oh, beda pendapat benar. Benar, tetapi jangan beda pendapatan. Yén beda pendapatan terlalu jauh tuh, Mak. Coba angkel ngeliunang gén nak miskin. Dija tepuk ci nak ngeliunang nak miskin? Anu tepuk cang nak magarang kompor, bro. Cang sing nyak magarang. Adi sing? Nguda berbangga dadi nak miskin. Dut, wow. Apin sing? Ya, aplus, dumun aplus. Apin sing ci ngalih duman kompor jani? Man. Bin kudang tiban dén ci maan ba kompor. Jani. Nah, hah? Biar cang alih kompor kén panak cang. Men. Nih, yang penting sing cang dadi Betara Hyang Guru. Wéh, nyén nganggon ci Betara Hyang Guru, agem ci. Nah, gara mapidan abéné cang, suud mabéné mabukur. Begitu. Begitu angkidé di Sanur. Hah? Apa sanggah kemulan. Hah? Kita apa cang batin-batin. Kan Betara Hyang Guru cang dah. Ah, aduh, dadi déwa, déwata, déwati. Ah, nyet ci, eh? Ah. Yén jani di idup ci selalu ci KKP gén gaéné. Kudiang ci dadi Betara Hyang Guru, Betara Kanguru mara dadi. Nah, tuh orang Beli, masih Beli gas tindén barang jan utut. Secara jujur nggih, Ida Dané niki belin tiang ten iwang di kafe. Éngkéné mah suba bedik nak minum begitu, ah. Tawang Beli, dunia ini penuh dengan perang. Apa? Dunia ini penuh dengan perang. Perang apa ada? Ada perang dingin. Bisa diatasi? Bisa diatasi dengan selimut. Tuh nak dingin, nak kedinginan, ada ané cawak sih ngomong. Itu dah kan bisa diatasi dengan selimut. Selimut penghangat. Ada perang urat saraf. Oh, saling tegangin ngomong. Bisa diatasi dengan musyawarah. Ajak ngomong, ajak berdialog. Perang yang paling kita takuti Perang apa, Dut? Adalah perang sang. Adi ci bani ngraosang kéto, cén buktiné, ya? Nah, nyén maan perangsang niwang jani. Termasuk cang maan perangsang bekedut. Aduh, Déwa Ratu. Yang perlu kita lakoni apa jani? Hidup di Indonesia. Hah? Tawang beli. Apa tuh? Né jani hidup di zaman Kali Sengara. Hah? Politik. Benar. Bisnis. Saja. Agama, tetelu. Yén politik targetnya adalah kekuasaan. Saja. Bisnis targetnya adalah keuntungan. Pasti. Agama targetnya adalah kesejukan. Masuk surga. Politik dan bisnis adalah Ji Samsu. Apa madan kéto? Janji manis tapi palsu. Kéwala, Tut. Oh. Makejang ta apa ja ané tek-tek bengék raosang ci bisa diatasi oleh sastra plekutus menurut kepercayaan iraga. Apa tuh sastra plekutus? Ana ca raka data sawala dadiang besik, acepok orang. Men kéngkén? Ana ca raka da ta sanga-tanga. Beli né ngelah itung kéto, angkal berubah lirik lagu. Kéngkén? Yén pidana, Hah? Membela yang benar. Men jani? Jani membela yang bayar. Yang penting negara kesatuan tetap bersatu. Dari Sabang sampai Merauke. Béh. Mulutnya abang kayak tuké. Nah, cang orang beli kayak toké, beli adalah tua-tua keladi. Makin tua makin jadi. Sing. Apa artinya? Makin tua cara memedi. Dut, Wow. Memedi nak biasané ngoyong di bet-beté. Jani bu ilang memedi di beté ke kota lakona. Oh, kéto. Au, mawinang liu. Apa buktiné memedi ke kota? Liu bok tepuk mesemir gadang, mesemir barah. Tuh sing mesemir. Né jani satuang. Dini. Sekat cang dadi parekan dini, ba cang pemikir cang maju. Sesukat dadi parekan di Bali Maya, eh. Enggak cang nu di désa apa di kampung? Mundur. Mundur, sing ba masuk ke nanang cang. Oh, nanang ci sing emang? Oh, Nanang. Menanang ci kan bapan ci, eh? Oh, jumah nang, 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 kéto cang. Men yén dini? Yén diop nak liu sing cang menanang. Kéngkén? Nah, papi, papi, papi. Oh, pengnya keren. Ah, masaut bebapan cang. Éngkén? Nah, éngkén pipa, éngkén pipa. Pengnya luung komunikasi. Ah, ba cang dini. Hah? Pangandikan dané Gusti Patih. Hah? Tut, tut, tut. Tut bagus, kéto. Hah? Da ci dadi jelema belog. Belog. Lanjut teng iban ci masuk. Biar ci pidan di désa mara kelas dua suba drop shot. Omong ci drop shot apa kadén ci ngelah istilahé to? Apa? Main bulu tangkis to ngelah istilah drop shot, eh? Anu shot to apa bahasa? Drop out. Coba kena cang orang drop out gitu. Begitu. Kena sing pang bisa bahasa Inggris né cara di TV itu, apa? Kéngkén di TV itu, Poci? Ah, suksema. Ah, bahasa Indonesianya? Ah, terima kasih. Bahasa Inggris né? Thank you. Yén ada apa kabar? Ah, bahasa Indonesianya betapa kabar? Ah, napi gatra? Bahasa Inggris né? Oh, how are you? Ulian to ba cang bisa. Cuci tangan. Cuci tangan. Bahasa Inggris né? Ah, mau bahasa Bali nak malu. Ah, bahasa Bali né? Mawajib. Mawajib. Bahasa Inggris né? Sing tawang. Ulian to ba cang bisa bahasa Inggris, terus melajah ajak tamu. Hah? Sampai orangnya, apa yang bisa kamu kerjakan, kerjakanlah. Bahasa Indonesia. Ah, bahasa Indonesia né. Bahasa Inggris né tawang beli. Kéngkén to? Apa yang bisa kamu kerjakan, kerjakanlah. What can I do, do-lah. Ampunang guguna, ampunang guguna. Ya omong Inggris ngaé-ngaé ya. Kamus dadak-dadakan. Jelema. Oh, kéto lantasan apan sing baan dadi jelema belog. Harus masuk. Belogé makrana lacur, lacuré makrana sangsara. Sangsara. Buin ba cang masuk. Kelas kuda asukan ci? Bi pidan di kampung kelas dua, masa di kota ba kelas enam. Harus kelas dua. Harus kelas dua. Timpal ciné mungkin. Iya, alit-alit kelas dua. Oh, to ada né negak alit monto. Nu cenik-cenik. Ah, cang ba kumis kéné. Masuk kelas dua. Masuk kelas dua. Ba kéto mara cang masuk, bu guru sing ada nén. Wa, wa, duri negak, wa, wa. Timpal, timpal ci. Ah, né cenik-cenik to, wa, ngacang. Wa, wa, duri negak, wa, kéto aja. Man bas karuan awak ba tua masuk sih wa, ya kan? Cang sing kéngkén wa, né kadong cang wa, nga. Adi sing? Adan cang Ketut Arimbawa. Oh. Wow, wow. Aduh. Duri ci negak. Duri negak. Man. Sing disiplin cang. Ya. Masuk bu guru. Masuk bu guru. Wih, bu guru jegég saja. Jegég. Oh, nganggon lipstik. Ah, lipstik. Limané, kukuné makuték. Makuték. Ah, "Selamat pagi, anak-anak," kata bu guru. Bu guru. Cang masaut duri. Kéngkén? "Selamat pagi, ibu-ibu." Eh? Adi ibu-ibu orang ci? Ibu guru orang anak-anak. Ulian banyak anak. Bu guru didiané ci harus, "Selamat pagi, ibu guru." Oh, sing dadi ibu-ibu. Sing. "Selamat pagi, bu guru." Ah. Nolih bu guru. Sing cié. Ke belakang. Ah. "Siapa kamu? Murid baru ya?" kata aja. Ah? "Saya tidak murid baru, parekan pranda, Bu Guru." Adi ci, masaut ada parekan pranda di. Parekan pranda itu kan baru ada anak. Aduh, Déwa Ratu, ya orang lengah, ya dueg, ya orang dueg, ya lengah. Baru tuh artinya murid mara teka. Itu dah, kamu bukan parekan pranda. Baru itu anyar, kata. Anyar, ya. Ya, saya murid anyar, Bu Guru. Ah. "Tolong kamu maju, siapa namamu?" kata aja. Ke depan. Memperkenalkan diri samping papan tulis. Bersiap itu. Ah. "Nama saya Ketut Arimbawa, Bu Guru." Ah. Begitu, "Siapa reramanmu?" Gitu. Aduh, Déwa Ratu, bahasa Indonesia ci benyah. "Siapa orang tuamu?" pasti gitu. Oh, gitu. Ah. "Siapa nama orang tuamu?" Gitu, Bu Guru. Si orang itu? "Sing bani orang, ndak tahu saya, Bu Guru." Gitu. Adi sing tawang? "Nanti saya tulah, Bu Guru." Orang bener-bener. Iya, yang orang adan mémé ngajak ngadan bapa nyanan tulah bener. Sing kéngkén, "Nama saya Rimbawa, bapak saya namanya Madé Sura," gitu betul. Cang madan Sura. Begitu, "Kamu dulu di mana sekolah?" kata aja. Hah? "Saya dulu di kampung, Bu Guru, sekarang melanjutkan lagi, supaya saya punya jenazah, Bu Guru." Punya apa? Anu surat nasi duri itu apa ada? Ijazah. Ah, ijazah. Jenazah. Ijazah. Ah, "Coba masih ingat kamu dengan pelajaran?" kata aja. Oh, tes ci biin. Tes kan, Bu Guru. Apa, Bang? Ya, "Pelajaran apa, Bu Guru?" Hah? "Matematik," kata aja. Oh, matematik. Ah, tambah-tambah ada, Bu. Oh, tambah-tambah, taluh. Ah, misalnya dua tambah dua pada tekén empat. Empat. Itu dah lanjut ya, tiga tambah tiga sama dengan enam. Enam. Ah, mara kita lanjut, empat tambah empat sama dengan delapan. Benar. Oke, itu, Cang. Benar. Terus makenyir Bu Guru. Oh. Artinya cang dua apa? Dua apa kedék, Bu Guru? Mara kedék Bu Guru makenyir, cang dot kén Bu Guru. Ujang murid ngedotang ibu guru. Iya, buat runa masuk. Terus ya cang kedék né kenyam-kenyam né kén Bu Guru. Ci dot terus. Dot cang bingung, cang. Bingung. Ah, "Lima tambah lima berapa, Tut?" kata aja. Man. "Ndak tahu, Bu Guru," kata aja. Adi sing tawang? Orang bingung bedot kén Bu Guru. Aduh, lacur deh. Masa lima tambah lima kamu ndak tahu? Ndak tahu, man. Ngelah cang daya. Apa anggon ci? Gas di kampung kan ngaba lidi. Oh, biasa ngaba lidi. Lidi keték-keték cang, Bu. Ah. Ah, totonang, jerijen cang keték cang. Oh, jerijen lima ci. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. 10. 10, Bu Guru, kata cang. Man. Mentul, kata Bu Guru. Nyén mentul? Bu Guru ngorang kéto. Nyén mentul? Coba Bu Guru. Nyén mentul? Bu Guru ngorang kéto. Sing ja mentul, betul. Benar tu apa? Betul. Betul. Betul lah. Ah, betul. Tapi orin kén Bu Guru. Eh, kenapa? Tut, Tut Arimbawa, jangan menghitung jari. Ah. Nanti otakmu ndak cair, kata aja. Malas tadi. Malas. Nah, tolong masukkan tanganmu ke kantong. Oh, di kantong ci? Iya, angges toton cang nganggon telanan bapan cang né gedé tuh. Oh. Élah banci nyelebang. Élah masuk gitu. Élah. Oh, orang coba ulangi, lima tambah lima gitu. Dini keteknya. Di tengah. Ah, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11. Oh, Déwa Ratu. Cang bingung. Di sisi peteknya 10. Dini petek 11. Kéngkén abetné Bu Guru, kéngkén? Kedangan liman cang ké Bu Guru. Kéngkén. Tot, tot, yang satu itu jangan dihitung. Adi to itung ci, adi? Mén kéngkén cang dot kén Bu Guru. Begitu? Ngedong ya bangun nang aja. Lénot polon ci. Ngaé-ngaé gén. 11 ada jeriji. Jelema. Tuh madan. Sing baang ngeték kén Bu Guru karena itu adalah milik nenek moyangmu. Aduh. Itu cang bin masuk, orang gas tondén masuk. Ada aja penyeruan né nyenye itu. Ah. Dot, mau beli mako, kata apa, cang? Orang beli mako, ci? Ah, cang sing juari ke warung. Ah. Karena raga belo apa? Benar. Nyemak cang kertas. Benar. Ngambar cang, cara benang susut. Kosok, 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 kata, édéng cang dagang, maan mako. Sing ngomong, ci? Sing ngomong. Oh. Ajil mau beli taluh, gitu. Beli taluh? Ah, gaé cang bundar-bundar. Gambar taluh? Baang cang dagang, maan taluh. Oh, aluh ya. Ajil mau beli gambar, gitu. Bin gambar. Gaé kotak-kotak, maan gambar. Ah. Duni, Pak. Ah. Jil mau beli lengis, gitu. Oh. Kéngkén ngambar lengis. Ngelah ci daya. Ngelah cang daya. Kéngkén. Anu botol gambar cang. Ah. Nah. Baang dagang, eh? Baang cang dagang babir. Macam-macam, ci. Don. Wow. Jalan tangkil ring Ida Sang Prabu. Bakal ada peparuman agung. Beneh dini madan di Bali Maya. Bali Maya. Ida Sang Prabu Sri Dharma Jaya Kusuma lakar ngawéntenang peparuman pang sing kadang. Masa déwék cang beli yén kéto jalan, jalan. Jalan tutup, jalan beli. Tangkiling dané Gusti Patih. Dun. Oh. Ayunaning pariyata ngetut lapakake. Ah, cang ngetut pajalan beliné beli. Sing. Paman. Pamedalan jelas. Gusti Agung, angob titiang ngantun tata wedana. Mangkana juga gitu. Inggih. Mangkana aku ngaku ngerasa gitu. Angob wiakti titiang ngantenang mungguing kawibawan Paduka Cokor I Gusti. Waluya Sang Hyang Kalantaka kembar asapunika. Megalang, megalang. Ya. Terus. Ayo. Hah? Ada kenapa, Yai? Aku waris akan kelawan. Tangkil, tangkil, Paman. Ida Sang, Ida Sang Prabu. Mapan bayu. ia tejeng inganika. Dong kasapuakena maka purwaning wakianing ulun ngaturaken pangastungkara. Om Swastiastu. Ling wacanan Ida, Ida Gedé, sadéréngé titiang nglanturang atur, titiang aturang panganjali riin. Om Swastiastu. Sapunika atur. Aréwa sarumenga saturan sira narasinging Bali Maya. Lagi. Mulih, mulih semua Tuhaning Hyang Hyanging Tinembah. Katerima sembah Déwané, Déwa Prabu ring Ida Sang Sané Kasinembah. Asapunika. Moga, moga amangguhaken dirgayusa katek-tekeng jana pada parasami. Dumadak dumadik sida jagat Idéwané rauh dagingnyané sida ngamanggihin karahajengan. Anging, anging, anging menawa ana maosek mariking wredayeng ati. Enak pada wistaraaken lawan pati paduka Hyang Makmur. Ratu Sang Prabu sios pisan dados kawéntenan tata wedanan Cokor I Déwa menawi wénten kobet ring kayun durusang, durusang déleng baos mangda titiang sapunika Ratu asapunika. Sang Maha Muni ya tejeng kuinganika. Suksema, suksema saturaning ingsun nijeng pakulun Sang Maha. Sing ada sing salah yén atur paman. Atepung miber sing ada pelih. Mapan wus asung kerta wara nugraha lawaning. Ing mangké ingsun bipraya aminta pawarah lawan tejeng pakulun kayun. Pakarsan Ida Sang Prabu riantukan pacang nglungsur pikayun singgih paranda sareng maosang indik pacang pidabdab karyané. Mapan Sang Maha Muni pinaka Sang Bhagawanta aning jagat Bali Maya. Riantukan singgih paranda pinaka Bhagawantan Ida Dwagung Kadiwagung. Sang anglaraken swadarmaning sastra aji. Pinaka téja inuluh katinikanang swanegara. Riantukan palungguh singgih paranda sané ngajegang sastrané awinan kadi sinar kadi suluh ring jagat. Mangké hana pamintaning ulun lawan sira Sang Maha. Lah kadiang punapa menawa yayaning ingsun bipraya anangun gatinikanang sawija karya. Pamarisuda jagat tan anu. Ratu Paranda sané mangkin titiang pacang ngamargiang yadnya pamarisuda jagat. Lédang singgih Paranda ngayunin saha ngicénin titiang pamargi ngeninin indik yadnya titiang. Sampun terus. Menawa singsal, singsal déning ulun lumaksana. Yan kadi asapunika, kapikayun ring Ratu minab iwang Ratu durus baosang asapunika. Yut. Lamakané sida mapawarah pun sira Sang Mahayuni lawané. Mangda lédang baosang ring titiang asapunika. Wantian yéta kumawas-awas tuasira rikeng atmyana. Jadi, Mahum, mahum, Déwa Prabu. Mahirenganing sakanaka tana singsal ri polaka paduka gumawe kang yata. Déwa, Déwa Prabu, yén kadi asapunika pidabdab Déwa. Amatra ten wénten iwangné duaning Palungguh Ratu nabdab aja punika mapikenoh pacang mecikan jagat. Asapunika. Apa iya to marmitanya? Napi mawinan? Kalaning Kali Sengara ikang Ratu. Ri kanjekan ka jagat Kali Sengara kali mangké. Awur déwa katek-ketekeng buta. Dados capuk déwa kelawan butané. Enak pada yeta parasama anging kina yadnya. Iya. Lanjut yadnya. Parisuda bumi kang kinelat. Déwan patuté dadi kapikayun ban bapa yén déwa sida ban jani nglarang déwa yadnya pamarisuda jagat. Ayu bumi. Apan wiwitaning kali kang rat. Jut. Kala, kalika, kaliku, jin gamang, dété, memedi samartanya, sumusup marikanang sariran jana. Jin sétan memedi tonya gambang makejang masuk di awak yai manusa. Diam jagat Kali Yuga. Itu yang supa. Iya to, iya to, marmitanian, huru hara ikang rat. Oh, dija-dija ada masalah, ada biuta. Mangké somya kang buta lamakana atemahan déwa. Nah. Asuri sampat atemahan déwi ya sampat. Mawinan da tundunga buta kala somyang ya. Asuri sampat pang dadi ya déwi sampat. Ana juga saturan patik paduka. Nah, malih amatera wénten atur titiang, Ratu. Yan tuhu Déwa Prabu anglaraken ikang yadnya, kéngetakena. Tri kang sinanggeh manggalaning yadnya. Nah, da I Déwa encap kén tri manggalaning yadnya, ri kalaning wangun yadnya. Pang sing kedidian ngarep ing karya. Sané cén punika? Pinaka yajamana, apang triti dané ngarep. Terus? Nah, yén pang sing pelih ban bapa nyén. Inggih, sira kapatut. Pang makejang nyén ajak nawang. Ada Bagawanta. Inggih. Sang sulinggih wiku. Betul. Ning kabaos wiku ada tetelu ketekan wiku jani. Betul. Wiku ngaloka pala seraya, wiku nata, wiku dangacala. Né wiku ngaloka pala seraya wenang muputang yadnya. Nganutin agung alit yadnya. Patut. Yén suba mabebangkit banten, dadi Ida Bapa pang sulinggih. Ida Pranda patut ngaturin sapunika. Yén pun mabebangkit. Mabebangkit, yén di Batak Pulau Gembal dadi eka jati. Ya, pamangku dadi. Apa makrana? Napi awinan Ratu Singgih Pranda? Apan bebangkit nganggon pangastawan durga. Oh. Né wenang ngastawa durga mula sang sulinggih. Nggih, paraganing Siwa. Aduh. Eka jati ila, ila dahat. Ila, ila. Cenak kang tuwuh. Bisa cenak tuwuh pendek umur. Dadua. Nggih, kalih. Ada Nini Wedia. Nini Wedia punika? Tapini serati tukang banten. Oh, tukang banten, pang ada. Tapini. Kéwala yén dadi pangidih bapa. Inggih. Nak liu jani pajalane yén suba bisa nanding banten ngaku tukang banten. Oh. Pang tukang bantene seken nawang pelutuk. Oh, beli, beli. Wah. Mangkéto kurang cansing tapini ya. Adi kéto? Yang anu medagang banten. Kok bisa medagang banten? Ya, kalau banten saya betul, Pak, di semang-semang. Sing, oné. Oné. Nganutin pelutuk nyén pancene. Oh, manut pelutuk. Nah, yén Déwa Yadnya ada pelutuk Déwa Yadnya. Inggih. Yén caru ada prakempa, ada né madan batur kelawasan petak purwa bumi tua. Nah, do, do, do. Wih, nika mangda kauningin. Purana, purana. Ya, sing kéto sing dadi ngaku tukang. Yén di manusa yadnya kata-kata pitra yadnya. Inggih. Ada pelutuk pangabénan. Ada pelutuk mamukur. Mamukur. Panganutan pelutuk sesuduk banten. Makejang anutin pelutuk. Harus. Kéwala dadi pangidih bapa da melihang banten. Oh, ten dados. Sing dadi. Dadi liu nak dueg. Eh? Né di Buléléng kéné bantené, sing nganut tekén di Badung, pelih banten di Buléléng sing dadi. Yén suba nganutin sastra, né ada madan sastra dresta, ada purwa dresta, loka dresta, ada sastra dresta. Purwa dresta jalan, loka dresta jalan, sastra dresta anggon sikut. Né tetelu, nomor tiga, ada yajamana. Yajamana punika? Yajamana sang madruwé yadnya kateka tekén upasaksi. Saksi. Ada guru wisésa pinaka upasaksi. Pemerintah. Né uning, né weruh ring dagingin niti praja. Nah. Tuh, ingetang mangkana, mangkana Déwa Prabu. Ana juga ya tekang kinaranan. Tri parama arta. Tri parama arta punika. Kawenangan juga ya ta Déwa Prabu anglarang. Yo, taler kanglarang Palungguh. Tri parama arta. Bakti, punia, kateka tekén asih. Bakti, punia, asih. Yan mangkana sida Déwa Prabu anglaraken paripurna kang yadnya. Aduh. Raharja kang suwa negara. Labda karya paripurna. Anging kasamuakena. Apan uwi muda dahat ya teki patik paduka. Nah, wénten asamayang. Titiang anggén ira Palungguh Cokor I Déwa Bagawanta belog. Wariwus angrenga pangartikan sira Sang Mahamuni. Apan wus asung kerta waruna. Sanurung mangké bipraya ing ulun angawé gati di kandang sapi. Madaging, madaging arah. Terus, terus ambil saja dulu. Yatna, yatna pugita. Inggih. Dumugi sih asung kerta waruna, labda gati di kandang sawijaya. Kéné, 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 panjenengan. Inggih, punapi, punapi, aduh. Yén tunian bapa ngorang sing pamerih bapa dadi sulinggih. Sapunapi? Nah, yén dadi pangidih bapa to kita. Inggih. Jawatan sida. Aduh. Artine, inggih, yén mone gedén proyek, inget, kan? Nah, napi niki? Napi niki? Mesiatnya gedé jani. Patut. Meng sing bapa tuyuh ngagas. Kak kayang karya to. Hah? Ha, céléng né menék 60 kilo. Ha? 12 menék. Anggon saté tetelu. Wih, amat gedé-gedé saté. Angké. Men saté tetelu dadi amat gedéné. Céléng 60 kilo. 60 kilo dadi saté telu. Saté telu. Gedé-gedé saté. Sing, saté biasa sisané adep. Ah. Berarti ngalih bati, Ji. Mangkin sing prada punapi kayuné mangkin? Jani itung ja bapa masih. Nggih. Kawiréh liu kéto tepuk bapa jani. Punapi? Wah, yén suba berat jeg ka griya. Nggih. Aduh, pranda titiang puniki, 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 kéto. Ngalih dewasa. Ngalih nunas dewasa. Ngalih pajalan. Patut. Yén suba atur icén pajalan. Patut. Sulinggih lén atur muput. Ada. Mesti nggih pranda mangké dong, ten aturné muput. Hah? Ten aturné muput. Kondén ya karuan sing ada neken, den. Kén saja. Nggih, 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 nggih. Men kénten, kéné nggih, Pak. Duh, Ci, Pak. Ida dadi maosang bapa. Cang sap, cang. Wéh, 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 mani yén ci bani-bani kén bapa. Pastu bapa ci nyen. Nah, nah, nah. Sampun, sampun. Bani ci mapastu. Nah, nah. Sampun. Pastu bapa. Nah, napi pastu? Pang nyak sugih. Pastu pang sugih. Aja. Anu, nomor ija nomor. Bah. Ah, sulinggih sing dadi nomor-nomor, ah. Kocap, kocap, barang singgih pranda ngukup. Woi. Ah, ngukup kéngkén. Ah, ngukup, anu, toya. Yah. Peran sulinggih sing dadi manomor-nomor pimani empat ekorné. Ah, oh iya. Ya ten dados, ya maosang ekor empat. Nah, krana istri biasa tu krana masang rupiah kan gitu. Oh, senang, senang. Hah? Nah, ini ngukup. Apa sebilang bapa masang krana istri kena? Ada. Sangar, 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 Metallica. Sangar! Sangar! Metal! Sangar! Sangar! Metal! Yén dadi pang pegat kolone ngomong, ban. Om Swastiastu. Nggih, Ratu Betara ring Art Center, sira ten masaut padakang pang busul jitne. Om Swastiastu. Wah, baru orang musul prajani masaut. Punapi gatra Ratu Ida Dane? Biasa tu. Asal idup di Bali, jawat payu makan, jawat tusing payu makan, yén takonin kabar becik. Atau cara pisagan tiangé nangin umahé tu. Uling di telun nyakitang gigi, kéngkén kabaré yan becik. Asal idup di Bali, sing ada nak lacur, makejang nak aget. Contohné, pisagan tiangé tugas ngotonin tahun baruné tu. Tugas nyambut tahun baruné. Uling semengan arak amaur. Buih 50 liter ngama arak punyah nasné. Untung nasné punyah. Yén batisné punyah sengkala. Punyah nasné negakin montor, sias, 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 satak melaibang montor. Kanti pengeng negakin montor, cias, kan di pengkolané kuluk nyebrang, diar. Bi kuluk nampling ulung. Macebur pisagan nyabar pur barbuk, I Wayan orang ama tabrakan kira-kira. Telah kesoh péh aget sing lung. Jadi batawang lung mati si magantung di sanglah kira-kira I Wayan lung péh aget sing mati. Jadi batawang bangka bangkén di balé nangin kira-kira I Wayan mati péh aget mati. Bangka aget di Bali ketimbang idup kejet, kejet. Ketimbang orang pusing menghitung gumi Bali né sing ada lah acur ya gelem aget ogén. Né ketimbang didian ngomong liu, ngomong liu, play longan badeng nén bungut ya. Kering kali mikir. Tumben nepukin bangké majalan. Gumi Soléh. Alih gaé, Bang Man, pulas, Bang Man. Itungané banyak cara anjasmara dogén. Cek, cek. Cek, cek. Cek, cek. Cek. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Nyén cek-cekang ci? Kadén ci kuluk cang. Nyén, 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 nyo. Cek, cek, cang nak ngecek mik. Ngomong lagi cek mik, ci cang cek-cekang ci. Hehe. Selamat malam. Rahajeng wengi. Rahajeng wengi, yang aja, yang aja. Kulian titiang, Gusti titiang, sané jahat wangiang titiang. Nggih. Nggih. Kaping ajeng, titiang nénten ja jagi surut-surut. Titiang umat Hindu, tiang nglestariang budaya titiang puniki. Lédang antuk titiang antuk pangastungkara. Pangastungkara titiang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Amitabha. Santai, santai. Panganjali umat titiang. Om Swastiastu. Eh, anjruk, eh. Engkén? Cang matakon kén ci. Ci niki ngayang ujang maiké center. Ngayang ingat. Cang manawang ci niki ngayang igal 12, yén ci mamigal 12, da ci magamel nah. Mangam ungut nyén. Mangam nyén. Pakai kiri ci ngomong, otékan ci bungut ciné. Nyak, nyak, nyek, nyek, nyak, nyak, nyek, nyek. Nyao. Bungut oték kadén ci ugal bungut nyangé. Apa aturang ci? Pangasung kayau. Cang manawang ci ngaturang panganjali umat, Om Swastiastu. Nyao. Ci nawang Om Swastiastu. Aksaya pingit, aksaya tenget, cocong nyang. Makejang nyama Baliné mingitang Om Swastiastu di 12 deketang bungut ciné ngomong ana. Mengeng. Om nyuak nyanyi nyanyi. Tagian meleter té bungut ciné. Cang totén. Ngomong, ngomong. Cara bungut paling banat nya. Adi misi mangkukan adi. Cai mangguang. Kéné aji. Cai mangguang. Apa adané? Ménsokan. Om. Am. Swas. Swas. Ti. Ti. Astu. Ayo. Om Swastiastu. Om, ya, ya, ya. Eh, ancruk, eh. Bén tuak pelih bén ci ngomong, tendangan kiri té ngenén bungut ciné. Om. Am. Swas. Ya. Ti. Ti. Astu. Ayo. Om nyuan nyanyu. Tuh bungut ya. Eh, ci bungut ciné cara léak tawang. Ngelalain bungut ciné cara bulénan. Ini, aduh. Engkén? Aduh. Do nyak, aduh, sing med-med, sing betak-betak, sing nyacat bungut cangé nyo. Maksud cié? Yén sing dicocok ajak pangasung kaya cangé aluh. Engkén? Silurang bungut, eh. Cang mancing apa bungut cié? Yén cang mancing apa bungut ciné, adan cang mara lekad, bangka tawang. Betanyong. Tawang ci motif bungut ciné. Engkén? Cara jajaran genyang bungut ciné. Oh, né motif bungut jajaran genyang. Cara jajaran genyang. Yén né jajaran genyang bungut ci cara saka wantil nyo. Adi kéto? Persegi panjang bungut yé. Aja bungut, waduh cara bungut coba kenyam, boy. Ija ada bungut cara cagak setip ngenyo. Nah, yén bungut cangé cara cagak setipan, bungut ciné engkén? Engkén? Kena setipan. Sing. Engkén? Mimis setipang. Boleh nak coba ngap bungut yé. Meh. Kelet bungut yang ngap dong. Cara bungut kuangan kulit ini. Nang bungut ciné ngap, Bang? Mentah di ban serep nu di sisi. Ban serep. Apa adané? Kena wajing, eh. Apa tuh? Pelinggih Surya nyanyo. Pasti bungut nang nyambut tuh. Ida Betara Dalem melinggih sini. Masak Betara Dalem apa? Dalem kayangan. Kayang apa? Kayang benan kada Ida melinggih. Eh, cang menawang kén ci. Engkén? Artiné ci, mara sing maca di muka. Engkén, nyong? Pemulung dilarang masuk. Telek-lek babakian ci serontang, seronteng ini. Ah, bungut ci lung memunyi. Pemulung dilarang masuk. Itu? Maling bebas berkeliaran. Ngadén cara di pemulung, pembersih ca lingkungan ini, inget kéngké budaya. Hah? Asli budaya Bali ulian nyén, ulian pemulung. Ulian pemulung. Nyau. Itu tugasnya ngujang ngeringking bunguté. Engkén? Yén bekedas umahé bana. Kayang té pipi makejang di kampil, eh. Atau kan pemulung bajakan, nyong. Oh, berarti ci pemulung orisinil, ci? Yén cang orisinil, nyong, boleh. Oh, mula sekan-sekan pemulung, ci. Uli penampilan. Hah? Matatwa masih raga penampilan, tata busana raga. Wih, lengkap. Majalér. Majalér. Makaman. Makaman. Masarung. Masarung. Masaput. Masaput. Lengkap, ci. Kaman nudang saput ija tujuanné? Ka pura nunas ija? Nunas bakti ring Ida Sesuunan. Ada sarung ija tujuanné? Ka tegalé. Ka tegalé, ka carik. Ada jalér? Ija? Ka peken, ka mall. Ah, cepok cang mapanganggo sing perlu cang mulih. Sawiréh cang inget. Apa? Time is money, waktu adalah uang. Manfaati waktu itu sebaik-baik mungkin. Artinya waktu adalah uang. Sing cara ci. Engkén, cang? Tulis nas, ya. Kenapa? Beneh uyut panitia dori. Apa uyut anggo? Ilang sikat kamar mandi, nyong. Ngilu naci ngomong, maling. Ngilu naci maling sikat kamar mandi. Ngomong ci, Bok. Tak sing ada orang ci, nyong. Nas cangé di orang ci sikat kamar mandi. Nyang orang nas, ya. Merasa ci. Eh, yén ci nuduh jelema tanpa bukti, tuntut balik teng nasi. Menan bau ci ngigel apa nyé? Sing sikat kamar mandi né. Apa nyé? Penangkal petir né tawang. Haha, nyo, bener. Bener, Jen? Né penangkal petir. Hah? Lak petir nyandar nasi, ya. Sawiréh letah. Adi kéto? Sikat kamar mandi. Meleset petir nyandar. Mengken. Uli petir nyerang. Wah, piar! Bungut ci sandar petir ini. Artiné bungut ci joh ngoyong, nyong. Engkén? Joh tongosné. Joh ngoyong? Joh ngoyong. Apa? Jongos. Nah, sengkén. Ci nyacat cang berarti ci nyacat Ida Betara. Ih. Sing engkén. Tan nika maksud tiang dung. Sugra tu fish, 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 fish. Ci Betara ajak ci pis-pisan. Sing pok ci ida. Ija. Ida nak ngaksi jani nyong. Not dia ida. Tolih. Oh, pok ci. Apa tu? Apa saja. Ya. Icang nak mula kuangan. Oh, nen. Engkén. Ci magending, eh? Magending. Oh, kadé camekeng anjing. Uyang, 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 uyang. Icang nak mula kuangan. Kuangan bagus, kuangan kedas, kuangan sugih. Nak muya. Mula engkén? Cai lebihan. Lebihan apa? Lebihan landung, lebihan ajum, lebihan gigi. Tapi cang sing engkén, cang. Engkén. Cang bangga, cang. Bangga, eh? Yén di Jakarta, engkén. Makejang masyarakaté unjuk rasa ke jalan-jalan. Ya, ci. Cang dini lén. Kemudian. Unjuk gigi, cang. Unjuk gigi, unjuk kebolehan ngibur ida dané. Ngibur ida dané. Top, Neng. Hah? Wéh, aduh. Apa aduh, Angki? Kanti bong melajah panak ci jumah. Adi kéné? Man orak-orék matematika ci ngabon. Ké orang ci orak-orék matematika. Kenapa nih? Orak-orék matematika, bungut ci. Sing tawang ci, né. Apa nih? Né adané. Apa? Né Paito. Né tawang ci, né. Apa, Nyong? Naruto. Bungut, né, adané tato. Apa? Tato. Coba, tato. Wéh, benah. Benah engkén? Di Art Center sing ada plafon. Adi kéné? Pacak triplek, cing apa, Nyong? Sing kéto asal misi kéné ciri-ciri anak punk né. Punk, oh, ané kambang. Waktu pelampung tuh. Ci ané kambang tuh pelampung. Sing cara ci, adan ci né gén séngér, séng, séng, ngér, amah barak, séng amah barak, kéné bajenengné. Madan ci? Sangar. Sangar. Sang. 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 Ngar. Pun. Sangar. Sang pun. Sing ja kéto, Angki. Jangan, sing ja kéto. Men engkén? Séng. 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 Ngér. Ngér. Jegjeg. Séngér. Coba tolih bangunang Bali. Engkén? Ada canggah wang, Hah? Pinaka nyegjegang ané séng-séng, pang sing kadung séng raga nyegjegang numpang, panyak ya benang, nyong. Oh. Artiné makejang sifat-sifat ané negatif. Sifat manusia patut bisa tunjang. Berputar, nyong. Jani orang benah bé mani bisa kéto, nyong. Oh, harus tunjang. Harus tunjang, cang nunjang, nyong. Pinaka penasehat ya, nyong. Yén apa dadi orang cang Betara né? Betara apa? Yén ngomong ngartiang iban kéngkén bisa. Oh, Betara. Tai orang mas. Saja. Ci Betara, nyong. Yén cang lén masih. Apa, nyong? Cang sangar. Sangar, eh? Sangar. Sang. Sa. Sa. Satukan. Ngar. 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 Negara. Apa ngono persatukan negara? Apa persatukan? Bin sanga R. Apa, Jong? Sa. Sa. Sampunang. Nga. Nga, ngaé. Ngaé. R. R. Rusuh. Awinang yén dot Bali né ajak nyak cara Bali maya né, né sik tongos ibané mamarakan. Sayang. Kéngkén carané ngajagang Bali? Ngajak apa buin kéné luih gumi to. Dija liang ci gumi. Sing ada, nyong. Ketimbang liu ngomong. Bener. Né timpalé ja ya. I tapak ajak. Tapak ajak ilangi. Unyang. Oké, to. Pak, nying. Sesuai banyak. Nying. to? Ih. Ayo. Oh, Widi né lah badil ya. Mula setok ino cang kéné-kéné. Bang ada ubuin. Yén cang lén matador bang amah kéné. Apa? Kéné, Nyai. Ngomong ci. Yén ci Bali. Ngoco ajak cang da tanem batis, eh. Woi, dia orang ci batis mau tanem batis, eh. Wih, sing mau tanem to. Eh, cang ide kén ci. Engkén. Né panggungan paling gedé di Bali, di Art Center ci ngigel. Oh. Diolas da ci melecehkan tari-tarian ah. Cang sing melecehkan. Diolas yén ci ngigel majujuk ci. Cang majujuk. Masa ci, masa ci uling di mara pesu ci kéné ci ngigel. Mas saja majujuk ngigel, majujuk. Majujuk ci. Sikep. Majujuk, majujuk. Baca ci. Coba, coba pulas, coba pulas. Pulas, pulas, pulas. Coba cang milu pulas. Pulas gimana? Pulas, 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 pulas. Berarti tegeh ya dipulas to, Nyong. Oh, ngerti, cang. Berarti pulas apa tegehan? Yén ia ngenar nasi ke samping tadi. Nyong. Engké cara gantungan kunci potongnya. Cang mau petilas ya baca bagus. Sing ja gantungan kunci né. Aqua galon. Tong minsak walek. Sing ja Aqua galon. Apa? Pulungan. Wah, sing ja pulungan né. Apa to? Ondé-ondé. Apa ondé-ondé? Amah kan ini amah. Sing ja ondé-ondé, sing ja ondé-ondé, uyuk-uyuk. Amah kan. Nah, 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 beling, beling, beling. Dadong, dadong. Dulu. Misi lego bungut. Ah, dadong. Kenapa? Dadong, dadong. Kenapa, Ci? Batisé jejak. Kadén cang ci kéngkén, ci léklek batis nah jejak. Breng, Ci. Masa batis né? Batis. Mui cara jaé mecacah. Prawadan gén, Ci. Jaé, yén ja pénéng. Cang iwasin cek ganteng, cang. Ganteng ci engkén, oh. Wanteg ke jaket kulit aba cunyang. Sing ja jaket kulit to. Bungut ci cemis cang, bungut ci jaket. Ci bang walek. Tawang ci riwayatné né. Apa? Pidan pelih meli Citra. Wah. Citra white, nak beliné Citra black, kat beli nekep dini. Mula jenang ci jelék, tetep jelék, lén cang sing. Engkén. Engkén. Ci ajak telu lén. Kamboja. Kamboja. Kambing. Kambing. Eh, mabading kambing. Kambing. Bojog. Yén ia? Ja. Ja apa? Jaya Pangus. Wih. Wih, wih. Engkén. Puji, puji. Ah. Yén kéto cang milu Kamboja. Nya. Milu Kamboja. Kamboja. Ah. Kamboja. Kamboja. Kambing. Kambing. Bojog. Bojog. Ja. Ja. Jaya Prana. Wih. Wih. Cang milu, cang. Ci, wéh, ci. Wéh, ci, ci, wéh, ci. Wéh, ci. Cang milu, ci. Ah. Kam. Kam. Bo. Bo. Ja. Ka, ka. Keren. Sing. Keren. Keren. Yo, ba, ba, bagus. Bagus, ja. Jangkrik. Cang, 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 eh. Cang, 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 cang. Ah, cang. Cang sing milu Kamboja. Sing idang alih saih, cang. Tetep, ah. Tetep kambing. Kambing. Cek konyol aku Kamboja kena jenang Cimi. Cang ba petilas ya panca bagus. Wéh. Di Abdian Center né ada bagus kencang sing ada. Sungguh tak ada. Wéh. Ada sing alih saih dini. Sing ada. Ada. Nyén. Coba. Wah. Aduh. Mimi, duet sing ada di saih. Masa kéto jeneng cang? Ini capek deh. Engké cara buah bluluk kenyangnya. Buah bluluk. Apa adanya, Jong? Bluluk. Auto beti, yo. Apa orang ci mara? Bluluk. Sing capek deh gitu. Capek deh. Ya iyalah, masa ya iya dong? Emang gue pikirin. Ih, Solo gitu, Wot. Ah. Solo, ini saya nggak gitu. Bener nih, Ken. Ini nggak, bakso Solo, Wot, Maman Celeng. Ya. Ini Solo, Wot. Solo, Wot. Ini. Hujan cingkrang dak duduk. An? Bumi lung. Bumi dini lah. PKK, PKK yang ngerana. Oh. Muda-mudi nih. Muda-mudi. Luluh ya, Jong. Oh. Iya, itu balik-balik. Iya, iya. Kau kena. Weng, weng, mai weng. Benci cara ngaukin kuluk. Ngar, ngar. Bancih, bancih, mah. Yong. Macam-macam ke cing orang-orang cang bancih. Cang bani-bani cing orang bancih kéto. Cang alung-alung pes, Sanur cang sega tali, aluh-aluh cang alih pes. Pes apa lagi aluh? Yé, di Sanur cang kaya ke cang pes sega tali. Oh, gitu? Yé, cang di Gasuman cang oyong. Kéto sing dadi kéto. Kéngkén. Nih, apa, Bu? Wéh, Ngér. Ngér. Né nak lulung né. Ah, cewek kan ya, Pon. Halo, sayang. Wéh, jeneng. Saya lagi di mana? Kira talan nang kéto ngorang sayang, Mas. Saya lagi nonton ya? Béh. Oh ya, ada, ada, ada. Muam, muam, muah. Woi, penyah. Tolek-lek amah apa, Ci? Wah. Oh, sombong, Ci. Sayang, saya namang kuluk, Ci, nelpon né. Wah, kuluk nelpon. Cicang uluk-uluk, cicang mau brengsek. Wah. Tuh, udah, jadi timbal, Ci, tuh. Pasang, Zat. Apa gaé masangnya? Sing bisa masang gebuk aja. Bang Luung itu. Ah, Bang Luung. Bang Bagus. Bang Bagus. Jangan lo bagus. Jangan lo bagus. Pejenang kita kita apa pasang? Bagus, Zat. Apanya bagus? Oh. Wih, cara barong, Ji, cara barong. Sing kedagan nang duni. Sing tolih sebet pernah cai jani. Adi sebet. Adi sebet. Kok sebet? Orangnya jangan ngayah dini di Art Center. Nak kéngkén sebet, nak kéngkén. Kedelodné di perempatan ditangkap polisi. Cai madan delod né. Tuh. Yé. Tuh kaja dan tuh kelod. Oh, ya nak uling Badung, cang nak uling Buleleng, uli Badung, uli Bualu, uli Tonya. Kéngkén, nyong. Uli Tonya. Celeng, bangkung, alu, Tonya. Cai nawang ya bagus. Pokokné cang tetep Jayaprana. Janda siapa? Apa? Jaya Pangus. Sing dingeh Rina. Cang tetep ja. Ai, jangkrik. Jual ngaji. Cocok, oh, uling Buleleng. Sangkal duni orene selin-selin. Mangda presiden jam 7 sampun kumpul pregina sareng sami kata. Cang orang pregina. Benar apa pregina? Apa pregina adane? Pregina. Kalau orang pregina cang tersinggung. Yang tersinggung orang pregina, nak mula pregina dan yang penari. Yang di Buleleng pregina, nak jajan ketan goreng pregina. Nah, nah, rebut tadi. Tuh, jajo begina adane. Pregina. Cang nak sing bisa dari Bali Selatan, kanggoang cang sing ngalah somah di Denpasar, Gianyar, Badung, cang sing nyak. Adi sing nyak. Cang sing bisa bahasa halus. Kemudian sing bisa bahasa halus, halus. Bisa bawa paha kan gong aji. Engken. Malah cang orang cicing, nak sing dadi di griya orang cicing. Weh, yang di griya sing dadi orang cicing nak asu adane. Ah. Becang matakon kan Tu Aji. Engken, Mbak. Atuh, asu duwe pun maduwe putra, kata cang. Weh, cicing apa iki? Maduwe putra. Weh, yang cicing sing maduwe putra, yang biasa, yang jelema mara maduwe putra. Yang cicing biasa buron to anak ya biasa. Oh, yang cara dini biasa mapanak. Anak. Busan bukal manasi dum aja panitia sing tepuk busan. Engken. Nggih sareng sami durus sampun ngiyun dumun wau mapayas kata. Oh. Ya, ora nang ngiyun cang paling alih tali. Alih tali. Genong alih tali ngiyun. Angon cang mayunan suwi. Ada, ne sajan sing bisa bahasa halus cuman ngayan adi puri. Apa madan ngiyun? Ngajang. Ngajang, ngajang makan, ngajang lengah. Oh, bahasa halus sajan. Nah. Ada halus nih, Bin. Engkeng. Nyaplok. Nyaplok. Itu bahasa halus tuh. Ya, saya cuma jangan ada bahasa ngayun gitu. Engken. Ibi dangan umah cang Gusti Aji, nanyan Gusti Biang ajeng nak ada ngayun. Men engken, men. Ning dingeh Ci Onyang. Engken. Ih, batak itu nih Gusti Biang rauh mriki sing urab-uraban bunguté ngamah lawar. Bungut apa? Mé, mé, mé. Aja jelema lengah. Mé, mé. Dek tiang raga melajar nang aja orang Bali orang bungut-bungut. Bungut ya aja Bali nang orang bungut. Mana apa? Ye, apa bahasa halus bungut teh? Penyaplok, ah. Hah? Penyaplok. Saya kata yen halus bungut teh, halus sang orang. Apa halus teh? Bungut. Hah? Batu. Halus bungut teh, lameh. Ah, lameh. Ci masih kedo. Jelema wong. Aja masih jelek otokne. Cara ci jelema sing dadi orang bungut ya, Onyang. Bes panatik ci dadi jelema. Adi kata. Kalau cara dadi orang bungut. Wah, betara apa orang bungut? Dadi. Ini malu, ini malu. Ngawang-ngawang betara. Nyén orang betara anu. Apa orangnya? Apa orangnya? Betara dadi orang bungut. Betaranya orangnya bungut. Yé, ida Betara Brahma kada di bungut pohonnya melinggih. Wéh. Betara melinggih sing Betara bungut paon. Bener cang nang orang, Ida Betara Brahma melinggih di bungut paoné. Nak sing ada Ida Dané ngerosang, Ida Betara Brahma melinggih di lambé paon. Men kéngkén, kéngkén cara. Yén paon orang lambé bungut nyi saang mamané. Kenapa kita uwok bungut nyi saang mamané? Apa ini? Kasihan dah lu. Nah, nah. Coba tulis. Wih. Tingalin ya. Bungané. Barak. Bajuné. Barak. Kamané. Barak. Percis cara. Liak barak. Yé. Liak barak, jenang. Sangkal majani ci ngayah mai dini jak nenem. Hah? Uling duni pakrimik ci dini nagih upah ci dini. Sing ngelah le ati ya namuné. Yan dadi ban da nagih upah. Nang ajegang Bali, ajegang Bali, calon arang, dini nak meri suda bumi. Kenapa nagih? Daksina tagih. Daksina bener tunas pang ada uningang ke sesuun ci jumah. Daksina tunas pang ada uningang ke Betara Hyang Guru ci jumah. Mesti adi nunas pipis. Sing dadi. Men daksina engkén? Pis sing dadi. Daksina pang misi taluh, pangi, tingkih, nyuh, canang. Dur canang mara. Sesari. Sesari ini tuh apa? Tuh yén daksina sing misi sesari kal kéngkénang uningang ke Ida Betara. Inggih nawegang Ratu Betara, titiang aturang tegteg daksina, malarapan antuk sakarya kupak sarine apungal, mara tolih sing misi sesari. Ampura Tu Betara, sesarinya ngebon. Woi, lo gawat ki orang sing misi sesari. Dia malu. Napa mamplok pan dibi sesarine? Sing lén to sesari lén. Apa mara tolih siu? Siu sesari nembusan di belakang. Yén cang dadi jero mangku, maan daksina masesari siu, gelem jero mangku, gelem. Jero mangku apa gelem sesari siu? Manipuan ada nak milih cang dadi jero mangku, yén maan daksina pang masesari samastali. Modelné. Adi kéto wayah. Yén be samastali sarin daksina kaya munyin kleneng cangé lemuh, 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 lemuh. Mana ngomong sesari? Samas, engkén munyin kleneng yén samas. Yén samas jangi. Engkén munyin yén samas. Ninir, ninir, ninir. Oké, to jangi cara nak gendang nak lingsir. Ah. Yén siu cara busan. Jelek. Engkén munyiné. Engkén munyiné. Sekat munyiné. Oh, sekat munyiné. Engkén munyiné. Lek, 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 lek. Gendang apa munyiné? Lek, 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 lek. Jangan. Yang di Jangan malu, jangan malu. Yén di ngejangé. Ah. Lek, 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 lek. Pantet. Sangkal ci jak papat yén milih jero mangku diolas pang 11. Engkén. Dia milih jero mangku nak cacat sing dadi. Oh, sing dadi, nemu. Nawegang jero mangku sareng sami. Ah. Nak peceng, perot, bongol sing dadi. Dadi. Lu dangen umah cangé nak milih jero mangku bongol pilih, eh. Bongol. Nak maturan kucit kunyit pireng. Beh, perawatan. Mana cang matakon ke nyai malu. Ah, sesari itu apa dan sesari? Sesari. Sesari. Se. Se. Sedikit-dikitnya. Sa. Samas. Ri. Ribu. Nyai matanya pipis kali jero mangku. Aing sing nagih sing capis. Iya, iya, sesari sama ribu premani bisa ngaé pila jero mangku nyong. Aduh, aduh, nak gitu, Nyai. Suud ngomong malu monto. Ya. Orang ayah magending malu. Perkenalkan, nak malu. Oh, perkenalkan diri. Oh. Juang dulu, juang dulu. Adi lulu, ada nyi kuluk deh. Lulu caplok. Yang itu ngoyong nyan ceguta, ya. Weh, ceguta. Ceguta, cegot, kata nak ceguta. Apa tuh, sing iso? Nyi pas perawatan kan, ling pidan nyi sesaya aja nu masih perawatan kencang, munyin nyilat paling luwung gitu. Kengken, kengken munyin saya. Cerai aja umah nyi, eh. Engken. Umah jangan dipeguyang. Men kengken ya benar. Ija nyi megaé diseset. Benehang. Men kengken. Derai di jumah nyi. Ah. Umah tiangé di Peguyangan. Dangen Desa Darma Sabane, lo Desa Lukluke. Adi Desa Lukluke. Eh, takone tu. Desa Lukluk. Coba kan jani nak ling kapal ada liwat ngangin ada papan. Anda telah tiba di Desa Lukluk. Ada nak orang, "Anda telah tiba di Desa Lukluke." Isi sing. Yen maca mara ya benehang. Begini, begini, perkenalkan, ada ni perkenalkan, Oh, main nak ni, main di bapak ni. Dia pajak tu caplok atas ni. Amat kan ni, ada bungut yang lingah tu. Saya nyaplok. Uluh. Ah, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian yang berada di sini yang sudi meluangkan waktunya untuk menonton diri saya, perkenalkan saya adalah artis ibu kota. Ini adalah Adan cang peteng apa lemah? Kudu nying ada. Adan ada lah, adan ada dua, adan peteng sih, adan lemah sih. Nah, yang adan peteng nyin. Ayu Lili. Wih, yang adan lemah nih. Adan lemah. Hah? Agus Lolo. Wah. Adan. Ya. Ya, ya, Bang, ya. Engké. Yan pidan berubah nih. Berubah, eh. Yan pidan munyin tutnya ajak jani melenan. Engké munyin pidan. Yan pidan. Nyau. Shit. Beh, jadi. Beh. Sing jenuh, beh. Engkén. Hah? Apa? Begini. Ini perkenalkan wajah aslinya namanya Ayu Saraswati. Dan saya sendiri yang tidak asing lagi adalah Ayu Banyu Pinaruh. Ah. Adi rainé. Bentuknya tuh. Cang madan Wayan Taba Peger Wesi. Cang lén. Ya. Tetap Jaya Pangus. Beda. Tetap Jaya Pangus. Saya akan menyumbangkan sebuah lagu yang berjudul Soma Bebotoh yang dinyanyikan oleh Dek Ulik, karangan Gung Raka Sesidan-sidan. Ah, Gung Raka Sidan, oh, Gung Raka munyi. Ah, tepuk tangan yang meriah buat semuanya. Mat, suba tiang ngorahén, kadi rasa kebes bibi, mah. Bibi. Bibi, kita nak bibi. Bibi. Ha, pegat angkihan cang. Ayo, punya lagi. Kadi rasa kebes bibi mamunyi. No, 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 no. No. Yaning ja kana-kana. Anguda kéné laco tiang lakurana. No, no, no. Tata mamoto majudi. No, no, no. Wéh. Apa orang? Apa orangnya? Majudi. WC. Adi WC sautnya. Dak menjaga kebersihan. Wéh, gending cawanan pragat tuh. Ci jang WC masaut. Men. Majudi tekepin putih. Sabilang wai. Nyong, nyong, nyong. Né masih kéto, Ci. Ci masih sing suud-suud kéto. Né kalau orang iban ci lah kalau ngajegang Bali. Semengan majegi, tengai matajen, petengé masaki. Eh, adi masaki, majegi, masaki. Suud ngorang kéto nak sing dadi. Tajen jani suba matangkap. Matangkap. Bola adil, kocok-kocokan, kaya ngalit-alit main yoyo, jani nak matangkap tawang ci. Ini malu, adi nak ini main yoyo matangkap kéngkén. Oh, main yoyo sing tangkep bunguté pentala. Duh. Lawan, lawan, ya, gending, ya. Lawan, ya, magending, ya. Kadén dua magending. Lawan, lawan. Yén magending kéto énggalang kiap mata cang. Magending kéngkén. Jo, jo. Jo, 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 jo. Jo. Jo, jo, jo. Yén magending kéto, numitis sangane taun 45, mara magending kéto. Main céngéng. Cang nyelem mangenutin jaman. Ya. Metal. Cuk, cak, cuk, cuk, cak, cuk, cak, cuk, cuk, cak, cuk, cuk, cak, cuk, cak. Dong, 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 apa, cuk, cek? Boleh, dong. Tuh gamelan barong bangkung adané. Uyang, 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 uyang. Uyang. Cuk, cak, cuk, cuk, cak, cuk, cuk, cak, cuk, cuk, cak, cuk, cuk. Ah, stop, stop, stop. Tuh gamelan caru adané. Aduh. Woi, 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 woi. Woi, ngar, ngar, ngar. Woi, ngar, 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 ngar. Ngar, woi, ngar, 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 ngar. Aduh, ini. Apa ini? Apa ini? Apa ini? Gisiang lo, gisiang lo, pada itu aja, aja nyamuk sing dadi. Oh, jangan ngeling. Suud, suud ngeling, nyak biang es krim, nyak. Op, op, are you ready? Aduh. Ci main buruk, main ci ngeling. Biasané ya nak ngeling matané pesuyé, né bunguté pesuyé. Iya, iya. Aduh. Kita sandiwani, né. Begini. Nah, besul ngomong. Truk gending. Hah? Truk gending. Bedadi magending. Bedadi. Begini, nggak? Macam magending ujang palasin, Ci. Begini, begini, uyang, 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 uyang. Yo! Yo, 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 yo. Yo! Yo! Aja kau balik! Yo! Cadas! Yo! Purwakanti. Iya, ci kijung. Yén kéto kijung mani jero mangku bubah profesi yo. Engkén? Ulian jénggot moné rantané. Oh. Malaib ka salon. Ngudiang? Memohak jénggotné. Bin sik ya. Engkén? Di ngisiang bajrané malénan. Engkén? Biasané kéné, jani berubah. Engkén, jani? Betul. Ida Batara kono tejun mayé nyang. Engkén? Check out Ida Batara nyang. Check out kan kita mau Australia. Do nak uyak nyai ngadung-ngadung tatak. Sing dadi kéto bener, benehang bener. Mana né orang ajak Bali, ajak Bali. Bener, bener. Sing ajegang Bali, kéto contohné kalau ajegang Bali. Oh. Dong tulis naik masyarakat jani dagang bakso milu ngajegang Bali pang ci nawang. Mau dija buké? Yé, dagang bakso jani ba masafari, maudeng maselempot. Hah? Ngaba Honda Supra Fit. Hah? Buriné misi rombong. Hah? Misi tulisan. Apa? Bakso Bali, krama Bali. Hah? Duurné to misi pelangkiran cenik. Hah? Duur pelangkirané misi canang. Hah? Béh malinder madagang. Kelabian Kapuas, ka Kereneng, buin nganginang ka Siman. Kalau cang sing habis pikir. To yén malinder kéto aba pelangkirné Ida Batara sing masuk angin. Kalau kéné, kéné. Kalau kéné. Tara waké kan ngomongang Batara masuk angin. Cang makejang pedagang bakso krama Baliné bebang cang solusi. Pang sing Ida Batara masuk angin, masuk kauh orén cang. Sing kéto. Jani cang. Masuk kauh. Masuk angin itu demam dong, Ki. Oh, masuk angin itu maksudnya? Jelas masuk angin. Déwané ngutah. Kan luung tuh. Berarti banyaké ajak makejang obo céléng. Tadi gitu. Yén ba déwané ngutah, duduk utah déwané. Déwa Aji pas kawaregan ngajeng bakso. Sing ja kéto. Engkén? Tawang ci né mlinggih ditu. Nyén? Sang Hyang Pentol. Sing ja Sang Hyang Pentol. Iya, Sang Hyang Pentol. Ampun aku guna. Ci lemah brengsek, ci. Mat dagang bakso. Sing ja Ida Batara Sang Hyang Pentol itu. Ida Batara Sang Hyang Pangsit. Magening, magening. Magening. Teot, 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 teot. Woyo. Mai bareng magadang. Magadang. Ngajak nano. Barak. Adi barak. Matané lué kubil. Adi matané lué kubil. Bener engkén? Matané lué mobil. Ah, sing mobil. Ci jelema lengeh, ci. Engkén? Yén matané mobil, bungutné trotoar. Iya, iya. Ya bungutné trotoar berarti kupingné spion ya. Nah, film. Nah, ngene ya. Magending, kéné, magending, eh. Apa magending, apa magending, magending, magending? Engkén gak gending, namanya anak gending. Kéné, magending, eh. Pokokné calon arangé kanti bin telun. Enggak, ci magending. Benehang, benehang. Anjay, kéné, anjay, yo. Andai ku tahu. Bahasa Bali, né. Andai ku tahu. Yéning tiang nawang, kapan tiba ajalku, benang teka matén tiangé. Kuakan memohon, biarlah nunasika. Tuhan tolong ampuni dosaku. Aduh, percaya ibang-ibang dosané. Gending isi nunasika. Aku takut tiangnya dengan segala dosa-dosaku. Tekening dosa-dosa tiangé. Aku takut tiang jejeh. Dosa yang terus menghantuiku. Dosa ané terus ngeliakin tiang. Ci dosa ané ngeliakin. Man menghantui dong. Sing ngeliakin. Man. Ané nonyoin. Waduh, nonyoin. Aduh, tuh. Aduh, ané ngenyahin liak-liak cang jejeh. Lu ngeliaké. Yang orang luar ada busan itu ada liak kena setrum. Jejeh-jejeh gaya kan. Men di Sanur ada aja liak megarang kemu. Liak apa? Tuh ané. Tuh liak, liak kabéh, Jong. Jani ada telu jenis liak, Jong. Apa? Ada warnané melén né. Hah? Ada barak. Ada barak. Ada kuning. Ada kuning. Ada gadang. Ada gadang. Ané paling wayah liaké. Liak apa? Ané mawarna barak. Ané dia. Yé mani ci nepuk liak mawarna barak, sing san dadi anu dong. Dipet di jalan nyo. Sing dadi babas tuh liak tuh. Oh, apa buin di bypass ada liak warna barak harus ngoyong ci. Mih. Iya, ci. Sajan, ci bani ke liak warna barak lan. Ya, yén bani ci nyerobos tuh nyo. Apa, Gén? Wéh, memunyi liaké. Apa? Prit, prit, prit. Itu traffic light tangané. Iya. Dadi kedis liaké. Engkén? Kedis kutilang. Engkén? Kutilang kau. Hei, nyaman nih, coba dua nih. Itu coba ndak dua timpal tadi, je. Luh, mai dabdabang iban nyi, Luh, kok ja medem kan nyi kéto, leng tuni mabayas, sing suud-suud mabayas. Jani yang pesen. Jani yang pesen. Eh, nak nguda sebenarné né, nah. Nak nguda sebenarné né, nah. Né paling pertama kali ya. Cang boleh nguda sebenarné. Ini masih milu, eh. Hidup, hidup, hidup. Eh, awak pirat ngoyo, ngoyo. Eh, ini barang-barang ni masih, ni dadi mau kelih pun ada. Sing dadi ni kéto. Sing dadi ni kéto. Sing dadi ni kéto. Apa dah, apa dah? Apa dah, apa dah, apa dah? Apa dah? Ini bensik. Betawa cang pirat, tawa cang pirat. Orang ni cang duit-duit tu. Ayam paling nah, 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 nah. Bijak! Iya, ya. Klipak-klipak cang udah aja nguyat, cang udah aja nguyat. Biar cang nguyat lo, kéné namanya jadwal, mau cegek-cegek guna, masa bener paling duri bangsu. Apa yang ana bungut kéné, oh? Nu, nu ada setokné kéné-kéné, biar. Eh, dah kan ngawak-ngawak, biar setokné kéné, belum tentu murahan gitu loh. Apa? Ya iyalah, masa iya iya dong? Dang, dang, ding dong, dang, ding dong. Ada yang iya, oke, bisa. Ayang, ayang, ayang tuh. Nunas icang ring Ida Betara, nggih. Nggih, nggih. Ané kéné pang ampehanga kén tsunaminé. Sing dadi nyang. Yén daging sampah tsunami. Yén daging tsunami. Yén daging sampah tsunami. Aing cegek-cegek lo udah nyerit yang lo. Udah, Pak. Nguda nyerit ayang. Eh, dek, tiang mau munyi, ah, tulang ni, benjak. Asal ia memunyi apa dia, dia memunyi kelotak. Man, mbok ngalih saih né dini. Tidak ngalih saih né ke kéné. Di Avian Center, di sing man. Kecuali di Avian Kapas kena. Betara, Betara, ambil, ambil, Betara. Ané kéné ampun ambil, ambil. Orang ngambil apa tuh? Eh, lo. Kadék ni bané jak luwung kan lo, kok. Sing yén ané kéné, Bang, pemulungé paling aget man penukar rinso pada. Kadék ada barang bekas. Barang bekas. Kadék ada barang bekas saja. Nyi mula barang bekas, ya iyalah. Masa iya iya dong? Kadék ni bané paling luwung seketo lo. Boleh bener jaga-jaga kajak dua. Ni Ratu Betara. Apa sih? Apa itu, apa? Eh. Eh. Bani, eh. Bani, bani, bani. Niat bani, niat bani ajak cak ngawak-ngawak dia. Apa ini, apa itu, apa dia? Ada yang mudah saja, no. Mana cara dibaca? Biar cara dibaca. Biar cara apa ini berani? Aéng, aéng, cicing tinggal lah. Loh, ngujang gradak-gruduk. Ayo. Bangsi ngulian awak ya ini. Nah, namanya amo, kita beli. Main amo. Pang ulian nyai nyan kasép tangkil kén Ida Naké Agung, tawang. Oke, to. Tawang, lakar wangun ya. Tuh, mara cakep ngelem. Adi gitu. Mecah setawang, Mbak. Tegak gitu aja dong. Jadi kan tegak, Mbak. Yan dana wiasa parasya sukarati sekala kita jagatang siwa miti. Purnane. Brahmana jinanta sidiwusana aning jagat Bali Maya. Tinurdik Sri Dharma Jaya Kusuma. Lamakana sida mascataken gatin kanang yadnya. Ontian miji. Inggih titiang Ratu Parana. Rasa gargita nyén kayun bapun. Ledang, ledang kayun Ida Anak. Inggih, mawinan ledangé, Ratu. Disubané sida lantas ada dini madan di jagat Bali Maya. Ri sajeroning Ida Sang Prabu Sri Darma Jaya Kusuma. Betul. Midabdabin indik yadnya marisuda gumi. Marisuda jagat, patut. Sudarman bapa lantas dadi Brahmana. Inggih. Mapan katur olih Ida Sang Prabu. Punang bapa lunga bakal mascap muput kadiatnyan Ida. Nawak-nawak Ratu Pranda. Mun kéngkén. Artiné singgih Pranda sané wantah katurin ring Ida Sang Prabu mangda muput yadnyan Ida. Beneh, beneh saja. Bapa ané kasudi kapunika yang muput yadnyan Ida. Ora jagang yadnya né. Nah. Wikan Ida Pranda berarti. Oh, wikan. Sing kéto sing ngono Pranda. Duh, aji omo bapa. Yén bapa dadi pinandita, dadi Sang Brahmana. Patuh nyén cara pancening malakar masih ban manusa. Singgih Pranda pacang ngawéntenang caru riin. Nggih, nah, saja. Yéning pacang macaru akéh puniki wénten asup lambungkem. Iya, iya. Prawadasra si Prabungkam. Nah, né. Merenges merede. Ontian garjita ritual sisira Sang Maha Yati. Ledang, ledang. Licin ngrana yang kakitu. Kéngkén awinan kéngkén. Riwu selumikat wateking jana pada tumut ri kalaning pidabdab Ida Sang Prabu Nangun Yati. Ajak makejang sumuyup. Nyak luung paras paros mapan iraga maagama mula kaiket ban yadnya. Oh. Yadnya mula kaiket lantas ban manah kayun ané luung. Inggih. Sané mangkin raris sampun Palungguh Iratu katurin muput yadnyan Idané asapunapi pamargi. Nah. Né jani pancening pinaka panjak. Né bakal anggon bapa pajalan lima batis, kalaning Ida Sang Prabu nangun yadnya. Sing dadi ban pragat bapa égén. Amungkin ja duweg bapa muputang yadnya, yén sing mula keneh manah panjaké, kayun panjaké makejang. Pang saja ngidang nulus lan ajak makejang ngastitiang yadnya. Ajak onyang jani ngastiti. Tetujoné niki mula, mula bakal amrih kasukertan ikang negari. Iraga pang sida ajak makejang ngemangga kang ané madan dirgayusa panjang umur. Akhirnya sing kanang bayu dayane. Pang sing ngapung rasa biaé, liu nelahang pipis, kéwala ngapung yadnya sing ada artin. Oké, pokokné titiang nih. Ulengang kayun jani nah. Giring, ulengang ajak makejang. Eh, banyak-banyak titiang ngintelang sami. Nah, yén suba kéto lan. Pang sing ulian bapa, ulian pancening, mémén cening ajak makejang, kasih pengyadnya lan pada mapidabdab. Sira Rakyana Patih Sapa Wilis. Sampun kardi tuas ulun mulada. Ibadan ikang. Oh, enak patut mari. Boleh. Enak pada sigra amijina. Mapan sampun puput ikanang para panca sadaya. Laksana rem-rem gati kanang jagat rai. Men kéngkén, Man? Éwasang, éwasang Betara cai. Jak bengong. Beli Betara. Bengong, cang bengong nganten pamedalem Ida. Iya, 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 kami lah sampun lurus. Lurus medal. Sampun, Rayat. Iya, cicing ngalih saé. Ya ngalih duur tanah, bedén langit sing ada. Ah, risasuka dina jeneng Ratu ngamel jagat. Dini di jagat sapa wilis? Orang maling sing ada bani. Maling sing ada bani. Cang wan totoh ada dadi kian. Sing ada dadi kian, maling sing ada bani. Nggih, nggih. Wah! Iya. Deleng, deleng, ari pawiji. Angkat tangan ati lo. Wéh, wéh, wéh. Sareng sami sané banget karuman titiang. Titiang ngiring sakadi mangkin puniki, iriki kawéntenan watangan idup. Sira Ida Dané iriki sané demen nglarang aji ugig. Sané demen malajah ngléak, ngiring pada macentokin. Wah! Ipala! Anana nesti derancana. Memati-mati wong tanpa dosa. Léak ané ngidang dadi Garuda Mas, Siwan Mas, Sabar, Ketepat, Ulelong, Méru Tumpang 11. Kéngkén, né dini papat ada watangan idup. Silih sinunggil tamu titiang saking Gases dados. Sekar tabuh titiang dados. Kéngkén, mara bisa ngaé anak sakit nyi ajum. Dong ngudiang mengkeb ditu. Tuh, pagi, Bo. Né apa né? Kéngkén, yén sing ngidang, nista pada dilihat. Yén sing ngidang, né mah. Panak Bapa Mangku Candra né mah. Ayo, semua. Jar, lén cang ké dadi liak, oh. Monto beneng ngauk sing bani teka. Ah, jak luung ulih aja pengliak cang. Nggih, pokokné pang sing pocol lagi ngulang pengliakan. Oh. Sadurung uliang pengliakané i tapak amah. Oh, dadi, dadi. Né cocok. Né cocok. Héi. Lén cang amah jak liak, oh. Ketelun liak sing amah-amah. Sing kéto. Men. Wéh, yén kéné leleneng liak ka mati nung. Inggih, Ida Dané pamiarsa sané banget kawangiang titiang tur kaharumang titiang. Punapi? Sajebaging jagat Bali Kulinang rauh ring Dalem Nusa. Wénten minab anglarang Darma pangliakan mamati-mati wong tanpa dosa. Sakadi atur uning titiang sakadi wau, yén sing iraga kal ngerut, ngreresang sahananing buta kalawaning kala pang prasida kangwangang duk déwa, uug jagat Bali. Doang dadi karasa wan waké nista pangliakan Bali. Da biin ngraosang ané madan Méru Tumpang 11, Méru 21. Sabeteng tanah saduur langit, ada mirib panugrahaning Ida Betara, anglaran keganang Darma Weci mamati-mati wong tanpa dosa. Lelima ada bangké mata, nu bajang, nu truna. Yén sing ngidang da nyanyai mlajah pangliak. Aji. Ya, kica lelung Astina Rangjan. Anglarakan ikanang aji pangiwan mamati-mati wong tanpa dosa. Yaning yukti kita teguh pradnyan sakti maha wisésa. Enak pada pintona kena kawiatnyanan. Kéngkén mirib. Pangliakan lebah. Karang Boma. Begawan. Ngrauhang pangliakan Sanur, Karangasem. Serangan mirib ada pangliakan sakti. Sajebakan Musa Indah né jani raosang ring Abian Center. Buta, kala, pisaca, gamang, dedemit, sama. Anjo, anjo, makejang pada tontoné yén sing ngidang suud, nyanyai nyakit tenganak suba sakit. Yén sing nyai ngidang amah silih sinunggil damuh saking Dalem Batu Sari, penonton ané surak siu itu dadi amah. Pang pada karuan mungkin tindih Ida Dané ya, kéngkén tindih titiangé kang ngayomang. Kang melo né madan jagat Bali ya, yén sing iraga kal ajak punyang katindih. Sing ngidang kerta jagat Bali ya. pang mesen, ada mirip. Ané sing nawang ada né liak pekak Mangku Teja né jani. Panunggaling panuruk panerang jalan. Duh, cening, cening. Bisa cening atananga panesti nuju duh nerang jana ulian. Ulian apa? Yé! Wana panugrahan Hyang Ibu Pratiwi. Marmaning manusa weruh anesti anuju anu panerang jana sida. Yé! Sangkal cening bisa ngléak. Anesti. Oh, nerang jana, muang nerang jana. Apa nawang unduk anak nesti nuju luh nerang jana? Sapa sira ugi? Didiné maweruka mangda kaya tuli. Titiang masadia pacang matukar wirasa ring Sang Wikan. Anesti anuju luh panerang jana. Yé! Cening, cening pianak bapa. Kéwala bapa teges tekinang cening da maténin anak tanpa dosa. Wah, nyetik ngracun punang kulawarga. Da cening nyetik ngracun semetoné ajak. Kéwala weruh anesti anuju luh nerangin. Bakti kelawan déwa, asih sesamaning manusa. Nggih. Iya cening seken lakar nglajah tekinang bapa. Yan cening lakar dadi rangda cening apang bapa, apang cening nang. Ida Sang Hyang Marajapati linggikang di selaning lelatan ceningé. Wetu genin biasa matumpang lima. Sira ja sané seneng kan mesuang api tumpang lima mriki. Tangkah bapan ceningé terbuka, ning. Umah bapan ceningé terbuka, ning. Yan cening nyet lakar meseh kubur, cening kojak makejang. Nunas lugra kén Hyang Barawi, dicaling ceningé nyelinggikang Hyang Barawi. Kéto cening sesian mé bapa tidak makejang. Padingetang munyin bapané. Yan cening makeneh dadi rangda nasi. Ida Betari Hyang Durga, linggihang di tungtung lidah ceningé, batis ceningé ané dikebot apa kekenawan. Yan cening makeneh dadi rangda teka tekinang bapa lah. Pang ja seken cai nyai, cai nyai dikujuk makejang dadi rangda. Bapa ngajahin. Né ada bangkil lima. Yén sing nyak ben ukud-ukud lek atiné dadi rangda. Dadi léak. Apa krana bani ngejang bangké lelima dini? Bapa ané tanggung jawab. Bapa teka mai sejog-jogin tekinang cening gumanti lakar ngajahin déwék cening apang masesana rahayu. Da nyakitin nyawa ané tuara ngelah pelih. Hyang Durga Maha Widi. Yéh! Mangké pamulihakena sesira swikanang saun, Aman. Nggih. Sayuwakti sujatining ring sajeroning manah Ida Dané tan ngresep napi sané kawastanyaning léak. Ida Betara sesuunan micang wantah kakalih darma katekening léak. Boya ja léak punika nénten ja wénten tios wantah sipat. Ida Dané sané kuuk-kuuk sané wau punika nika sampun kawastanyané léak. Napi mawinan titiang? Élingang. Napi mawinan titiang maosang asapunika? Ida Dané nyalanang sesananing Sang Hyang Agama, KTP gén Bali Hindu, kéwala sesananing jelék kén buta kala. Élingang! Yén saja Ida Dané wikan nggih. Yén saja wanén sakti, mangkin rereh titiang di belakang panggung, lan ajak ngalih léak bareng-bareng. Di bucu kaja kauh, penelah ngat sénter, ada nak nyongkok ngajak papat, makamen duur entut. Luh ajak né papat. Di kaja kauh ada nak nyongkok ngajak dadua, nak muani-muani saru mua. Nah, jani titiang nunas, yén saja wanén, alih panitia tiang mriki, dong ajak liu. Alih kamu pangléakan tiang ngupahang Ida Dané 1 juta. Éngkén. Yén saja macaleng Ida Dané sareng sami. Rereh titiang ring belakang panitia tiang kang ngerehang, kéwala pang didian, 1 juta upahné. Da surya siu, da surya siu. Nah, pang saja-saja nggih wantah asapunika titiang matur, ngiring mangkin datap. Ngér, ngér, ngér. Bangkéné nganggon ténda, Ci. Ténda bungut, yé. Apa adané to? Sing ténda. Apa? Apa to? Rap. Rap. Bungut, Ci, rap. Oh, pékéné nyentuh saja, saja. Cara nak camping itu, Ci. Gampang camping bungut, yé. Oh, tumpang selalu. Aduh, nah melah majalan, ya majalan, aduh. Yén mirip ada kuang ditu SMS nyenah, aduh. Apa SMS, Ngér? Né nawang ada kuangan apa, bekel mirip. Api, Ci? Cén. Cén api? Api neraka. Ah, ci milu-milu ke mau dagang salak. Ci sing nepuang. Apa? Sahananing manusa apa magenep ada dini. Tolih, pangidar-ngidar apa kadén ci sing ada. Sangkan melang, ila-ila dahat. Karuan ci. Karuan ci. Engkén kaya ini. Karuan ci. Apa? Karuan. Tegeh nyué. Tu mara tegeh nyuh, nyuh. Apa? Tu tegeh awan tulis. Kéné carané jani, Nger. Engkén. Nyamané telah peblek-blek. Saja. Itung-itungan ciné, apa né olah-olahané? Pasing kasép raga unyang kau nyama-nyamaé. Jani lan-lan tangkil. Tangkil bin adi kéngé benyah gumi. Sajan. Ada ngrana. Jak nadak saro raga makarya benyah kéngé gumi. Ngadén cek puri nangkil jani. Saja. Oh, jalan cek puri nangkil. Antiang, antiang, antos, antos, nyama braya makejang, bang bujang, makejang, masarabak, nyang barang, nyong. Wih, aduh. Nah, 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 nah. Nyama, nyama, makejang, mai, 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 laukang, laukang, kasih, kasih, kasih. Bapak, ci siklot. Aja bareng cang bubuk, Jan. Ini caranya nih. Awak sing nawang lut. Iya. Awak buta roropan. Makanya. Ini aja awaknya bin. Sebelum papat, pinjam awaknya bin papat pada jalan. Iya. Kadénan jani tangkil. Sang Prabu tunasin. Saja ngadén puri jani nangkil. Jalan. Jalan. Ya, kasih aku jalan. Jalan. Negak, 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 tangkil, tangkil, benah, konyol, tangkil. Negak, negak. Ci negak siruan, ci negak, negak, ci. Ratu, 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 aku benyah jagat ruéné, Ratu. Bangkéné jak cara bubuh sumsum. Bangké apa cara bubuh sumsum? Ayo, bangké doang. Ratu Agung. Lah, kadiang punapa dadia hana katon paritraku mugil lawan ulun kayine mangkin. Kéngkén cara matur, matur, Cingar, matur. Pamura titiang lugrayang titiang ngadeg matur. Majujung titiang atur. Ngadeg. Masih isutan bunguté. Cokor I Déwa tan pawikan ring kawéntenan jagaté. Panjaké telah kasangsaran, panjaké telah mati. Wénten mati kelaparan, grubug. Cokor I Déwa gejir-gejir kan di kursiné. Lah, kadiang punapa? Men patutné Cokor I Déwa tedun lagi ka jagaté, tinjau masyarakaté dija wénten penyakit-penyakit Cokor I Déwa cek menang. Wah. Penikin kan ada orang. Pos kamling. Pos dewan tentang rungu ke pos kamling. Wah, iya. Gatini kanang praja makada. Nggih. Pocol. Pocol titiang nyoblos Cokor I Déwa. Wéh. Wah, duh, ben sama ini boleh waktu sama gue tidak mikir lo sama. Apa ya to makomar mitadian? Niki sampun uwi-uwi lengit tan uning itu. Penyah. Duh, iya, gangon lan alih jalan keluarné, nah. Sing adi jalan. Oh, liwus anglenga saturan dira jeraganku bersama. Durus, durus kayuné, Ratu. Wantian muangen-angen pun sira narasining. Sira, sira puniki, sira néné mawir niki. Napi wiwilané kita? Jaga. Ya. Ya, ya, ning mengkéné rigatini kanang suma negara. Nggih. Ayo ingandika manastapa. Duh, sebet. Saya. Mepunapian ten sebet puniki keadaane tuh. Mapan wus hana ing ulun kayune mangke. Hana apian ing ulun mangke, bipraya minta payang yang aneng yang sinemah. Nunas ija ring Sang Hyang Widi, di atas langit masih ada langit. Di bawah tanah masih ada ulet tanah. Wah. Lamakane sida maweruh, siapa menawa angaweruh gatini kanang jagat Bali? Ida Sang Hyang Widi tunasin jani. Tapi mangkin ampun lo majanji manten tuh, ngiring berdoa. Harus. Dan alungguh, alungguh begitu. Mangke ing ulun bipraya anu ngalakan Bayu Sabda. Ah, pangsekan tawang. Kemudian nak ngutang, nak tiga barang. Ci jak cara cicing kena bensin. Ngalahkan pusira gati ni kanang bayi sapi. Wang uncarakan punang japa mantra. Wang ringkas punang dasa aksara meneri ongkara mantra. Oh. Ngilis, ngenah, ngilis. Masuk TV ya, masuk TV. Apa masuk TV? Rung iya iya teke yang awero gati ni kanang jagat Bali Maya. Tuh, gambar itu dengan usak bumi Bali Maya. Tak gambar kan bisa ngidang usak. Di Kintamani itu, Not. Ah, misi sayongan. Ayo, ayo, bangi begitu. Oh, kita ada ampura, ampura. Wos maweruh ya iya teki narasine. Nah, ida sumuni. Ya iya teki tanan len. Wiwekan pun sira. Nara sineng Sabo Wilis. Ratu Sabo Wilis. Iya, Wilis. Ya. Giring. Wala yuda kata-kata danda mantri prasama. Yayaning mengkene di kahanane. Lah, agelis gumujuk marawantaning jagat Sabo. Nah, sane mangke ngiring, rejek. Sabo Wilis. Iya. Mangke lah enak pemandu. Boleh. Mapan tan menang kita lumiring lumampah. Sing tadi, kemawon titiang nunas Ratu Dwagung. Jakti-jakti pada mang musuhe. Ayo, ayo, kita semenang. Ampun, ampun titiang. Panggil titiang ke kepang, puli. Titiang jadi pecina ke kepang. Sing ada pemandu. Waris, waris. Lama kane tan makueh mujar lah enak pemangke. Umangkat marawantaning jagat Sabo Wilis. Betul. Wang betul uli mamlampah. Ngiring-ngiring mamarga, mamarga. Pantaran jagat Sabo Wilis. Sampun Cokor I Déwa rauh ring jagat Sabo Wilis, Bagus. Nara sineng Sabo Wilis ya tejeng ingani. Inggih. Déwa, Déwa Sang Prabu Sabo Wilis Palungguh Cokor I Déwa. Geng kasapuakena rumuhun. Maka purwaning wakianing ulun angaturaken pangastungkara ri tejeng ingani. Om Swastiastu. Titiang nglarang darma tangkil ring Palungguh Cokor I Déwa. Boya titiang makenyat-kenyatan basang, boya. Titiang ngrereh perdamaian, mawinan titiang pinih riin ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Panganjali, panganjali. Yén tunimbang kana kasama juga, iki nara sineng Sabo Wilis. Pangaturaken pangastungkara. Om Swastiastu. Oh, Déwa, Déwa Prabu, kéto nyén masih pangrauh tiangé mai. Pang sing titiang masih kalah sangka, né tiang masih ngatur pangastungkara kén I Déwa. Apan sangkaning yukti, iya Naranata mara wonten ing Bali Maya. Enak-enak mangké. Wis taruakena apa ngarmitanian tejeng ingan nika dateng ing kéné. Oh, ya dadi tiang mula nawang. pangrauh I Déwa jani, jani di samping tiangé mula patut I Déwa ngorang. Nara sindén Sabu Wilis ya tejeng ingani. Suksma, suksma saturaning ulun. Hana ing ulun dateng ing kéné hanéng kedatuan. Apan? Hana katinikanang jagat Bali Maya. Iya tetanan lén ri pangaristan tejeng ingani. Yayan kabilih dadilah urungakena, urungakena angawé rog katinikanang praja. Ngawag, ngawag Ratu Sang Prabu. Rauh titiang ring Palungguh Cokor I Déwa boya wénten sios. Nguningayang indik kawéntenan jagat Bali Mayan titiang. Mangkin sedek jagat titiangé wug benjak lidak grubug. Wénten kumenyet titiang ring sajeroning manah. Palungguh Cokor I Déwa makanten ngrusak jagat titiang. Kémon, yan kabilih kangkat Déwa. Urungang, urungang kayuné kadi asapunika, asapunika pinunas. Déwa Agung titiang. Yayan kabilih dadilah pada wimingeta. Lah kadiang punapa menawa swadarmaning menadi ksatria, swadarmaning wong anglaraken sastra aji. Naweg titiang nasikin segara, ngiring ja daméné rereh ampunang yegé karyanina. Cokor I Déwa dados raja, titiang dados raja. Boya ké raja ratu punika ngayomin jagat mangda katentrem, ngudiang ratuné ngaé wug di jagaté, nirdon dados raja kabaos. Samangkana, samangkana saturaning ulun. Naweg asapunika, asapunika kawéntenané ratu. Wah, gila, idiot, Miko. Yukti, pradnyan dengar jangan ngandika matur. Nanging iki Sabu Wilis nantang aminta tutur kalawan iki. Lamakane kita dadi neng kumauruh. Apa marmitanian? Sabu Wilis lumaksana kaya-kaya mangke. Héh! Nara singen Bali Maya, cai. Duweg ci matur ké prabun wakéné, pang suud ngéwug di jagaté. Pang ci nawang nah, béméné kuping ci ajak nabuh ati makejang. Apa né mawinan prabun waké ngéwug, ngaé benyah di gumi. Abab! Kita malupa ri sesananda manadi ratu. Mila bengsap ci, kén dadi prabu kénkén sesananang isiang gumi. Kénkén sesananang dadi prabu, pragat nampi pesigaen ci. Apa ki ngaranan prabu, ngaranan nata, inaranan buh pelaka. Ané madan nata, ané madan prabu, to madan buh naka. Yayan sampun sida kita ksatria brahmana salunglung sabayantaka, yaya teka prabu kita. Bén pidan ya yén ci nyidang dadi prabu, nyak anut ané madan ksatria ané ngisi gumi, kén abén Ida Sang Maraga Sulinggih, nyak anut paras-paros ket kepanjak, to mara madan prabu. Nanging, nanging singsal solahmu. Malupa kita matangnian Kerta gatin kadang Bali Maya. Sapa ngaran? Sangkaniang Brahmananda maka jatinnya. Wah, pang cai nawang. Mawinan kerta, mawinan melah gumi di Bali Maya ané ngranang. Ada prana naben ciné, ané negak di puri semengan mapuja Ida Weda, ngrasti tiang panjak keci panjak selamat. To ané mawinan gumi kerta. Dadi malupa kita. Ira bangsa panaké buku cai. Waliwus uminget warah sira narasiné. Wansian uminget apianing ulun. Rigatain kanang ulun angawé gatin kanang sawija karya. Élingang, élingang Ratu alon-alon. Sampunang emosi, sampunang kena pancing. Duh, oh, mabener, mabener kaya kayang ujar. Patut, nénten wénten iwang napi sané kabaos iwau. Sing sal, sing sal déning ulun lumaksana. Buyakti mimpas amatera titiang mapinabdab. Nanging, ing ulun aminta sih lawan pagita. Kéwanten antuk iwangé punika sampun mawinan titiang tangkil ring Cokor I Déwa nunas iwang, nunas iwang. Yayan kabilih dadi lah, pada ulunga, ulungakena angawé roh gatine kanang jagat. Woi. Antian gampang kita ngucap. Dong dadi ja galuh ban cai ngraos di samping wakéné. Aduh, di subané nggih pelih, mara jani. Idih pelih. Malaksana malu, ba malaksana malu idih pelih. Yang cara cang nyagur malu menyap idih pelih ke kéngén asané. Lah bungut dah. Nah. Kakadi apunapa suk sekel gatin kadang Brahmana? Oh. Panditanta, panditanta, kakadi apunapa suk sekel dengan. Mirib cai sing nawang, cai ngelah né madan pandita, bagawanta, nyungkan kayun sajeroning kayun ida mirib cai sing nawang. Wah. Nggih, ya. Wantian mapunggung puingan ika. Nyajang né lebihan tabia né jak mamedih kén gaén né. Manawa tan sida, tan sida kita pitestih lawan ulun. Oh, kéné. Mula dasar mamedih, ping pindo ping telu ngidih pelih sing katarima. Nah. Yuki. Saja. Mabener kaya ling dia. Bener cara raos cainé. Yayan kita makuit tutur. Yayan kita angelaraken kenirang jalma. Yeki adarma. Mirib ci sing nawang di gumi. Ada né madan dadua. Ada darma, ada adarma. Cai nglarang darma, dini ya adarma. Wes maweruh ya iya tekin harus ini. Nah. Kita anglaraken swadarmaning darma wiji. Ing ulun anglaraken swadarmaning darma satu. Ya, ya. Bener. Nanging, kenapa? Sing sal, sing sal dan telu maksana. Ini swadarmaning anglaraken swadarmaning darma wiji. Mangke kadiang punapa ratu? Iya. Jeg jani kengken wake bani. Yayan yukti kita kesatriyan Prawira. Pada wiji lakana kawisésan tebangkit. Pang sing nyén raos kén sing mragat tenggaé, yén saja cai wadén lan didi sambung ngaja cai. Waduh, tapak natan mundur sing harus sing bali mai. Lah, ada cilian raos lan sambung ngaja cai. Ya, sagama. Ngalih dan paréwang lé pejah begitu. Satru kita. Ya tuhu kita Prawira, enak. Acentokaken lawan yayateki. Patih Sabulis. Wari wau samangkana. Lihat. Enak pada siaga. Prabu Sapa Wilis Bukta. Yén mengkéné, wus matamahan durga. Yayateki patihing Bali Maya tan mundur setapak. Wiparayu ataning sila wikrama kalawata. Enak, ambil pusaka. Enak, Bedung Marisa. Wani kekaryan patih. Wani paksa lelawan sama Surya. Palinganing kita manusia dapur. Cuil. Déwa. Denawa. Buta Budi. Pala Kali. Anana wani lumihat lawan semata. Ayo, eman budin deh. Iya, iya, Teji. Tan mundur setapak. Menadi apa kita bagi? Oh, nangkang baik kita. Palinganing kita seluruh. Ini kuat tu. Enak. Dapat biaya tinggi 100 juta. Ayo, kita aku muncul. Yatna, yatna kita makin. Déwa, Déwa Prabu Sri Darma Jaya Kusuma. Kateka tekening Prabu Saba Wilis, ayuwa, ayuwa kita arebat atukan. Eruh, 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 wikanang jagat raya. Yéning kéné solah tingkah ta angamel ikanang jagat, sing buungan panjak i déwané ané bakal nemu kasangsarané itu. Héh! Héh! Gawat, gawat! Né sing para ratu luih né. Ai, tingedeng tutur. Nyén nak tutur ci? Awak dekil bani nuturang Prabu. Liu nak cara jani ngaku kéné. Ngaku dadi napi? Tak tutur sing ki mula pameré. Ada kita anu tu. Eh, caraka, kuwi ngandika iwa kita ngorah samangkan. Do nyén, do nyén, do nyén ngraosang ané tidong-tidong, bapa, bapa, madan sangut, sangut, ing araning Sang Hyang Agama Utama. Nén malu, mara ta dadi sangut gé, ibi cang jumah cang raja pantik cang di balé banjar, eh. Wéh, raja apa tu? Rezeki lah. Eh, bobab, bobab kita. Jadi yang penting tu banyak omong, yang penting ada bukti. Ya, saksi ni. Yén I Déwa kal ngrereh ngruruh bukti, bapa utusang ring swarga loka, ngiring nunas ica ring linggih Ida Batara Siwa, Sang Hayuwati Déwa Dasa. Nyén sujatining Sang Maraga Pandita, ané ngoda, ané ngoda yasaning Déwaé di jagat, duh sing ja lén wantah Ida Batara Siwa anyukti rupa ring jagat. Lan, lan, lan jani Déwa nunas ica. Lungsur pamargi pamatut ring linggih Ida Batara Siwa. Bang. Ya, ya, lima kadu, ya, ya, lima kadu. Sadéra, sadéra iki sawa wilis, pepareng manggi, angawé pakayunaning jagat. Sama-sama nglahdaang kasukertaning rah. Ya. Oh, Ratu. Betara Siwa, tel, tel, tel. Bawa sanang palungguh. Wau ring makada sira, Sang Hyang Adi Guru. Tumedun waning gegana antara. Waduh. Nanak, nanak. Prabu Sri Darma Kusuma ketekan sira sarada sunya nanak. Keng takena nanak. Wapan mangké jaman kalih sengara alikang kalih Sang Hyang Wuwus metu Sang Hyang Kali nanak. Mabener, mabener nanak. Kaya pangartikan sira caraka sangut nanak. Apan sangut kinaraning Sang Hyang Ugama Utama. Ngaran Siwa, Siwam Sundaram, ya Jai Cidarma, nanak ingetakena nanak. Uduh! Saksana sira Sang Hyang Adi Guru mur marikanang acinta. Déwa, Déwa Sang Prabu Sri Darma kateka-tekaning sapa wilis. Lan jani suud monto I Déwa mayuda. Darma gelarang di jagat. Lan jani pang sing kasép. Pajalanang I Déwa, wiréh yadnya wis suba pada majalan. Ring sapaninggiling sang maraga pandita sarwa sadaka muputang yadnya wis suba. Jani pang sing sangkaning I Déwa nganutang sesananang Sang Ata Ratu. Buta kala kambang kadadining déwa. Lan jani tapendak Ida Batara sesuunan ngiring, ngiring sareng-sareng nunas ida. Ratu. Sang maraga pandita sané banget kasuciang titiang para pangusaha. Hara manggala drué, jero mangku sadek drué. Ngiring, ngiring, matangi mangkin, ring sapretiking pacaruan, panyamlehang kéléng, putih. Nah, nah, minangkadi linggih Ida Batara. Ratu, sang maraga pandita, sang maraga pamangku, sadek-sadek drué, sajebag ngamar tiga, yéh, Bang, tamang agung manik tirta, jagat tata, ngiring, ngiring, ring ajeng, ngiring, ngiring, ring ajeng. Ngruat pinaka jagat Bali mangda kerta. Ida dané sareng sami sané kawéntenan ring ajeng. Ring sajebag jagat Bali sakadi mangkin titiang tunas abos-bos matangi, matangi sareng sami gumanti nunas ica. Mangda sukerta jagat Bali, ngiring sareng-sareng nunas ica. Ratu, titiang awawanang malih, ledang singgih Ratu Sang Maraga Pandita, Ratu Sang Maraga Pemangku, raris munggah ring ajeng ngiring ngastitiang jagaté mangda rahayu. Sadek dué manik tirta, sadek dué yembang, sadek dué angan tiga. Ngiring, ngiring ngatiti ring linggih Ida Batara. Punapi antuk ngawit mangkin ngriwekas jagat Balié kerta, sira ja riwekas kadadosannyané pamimpin, mangda prasida iraga ngamolihang pamimpin sané sujana, sané luih rungu kén rakyat. Ngiring para sadek-sadek drué pamangku ring ajeng. Panyamlihang kucit butuhané kangkat. Mangda Ida Dané tansah uning Bali seni lan budaya ajeg. Ngiring para manggala dué, yén sayuwakti maraga ning agama, ngiring, ngiring sareng-sareng munang. Wah, singgih pakulun. Sang Hyang Paduka Batara Teja Sakti. Ngrauhaken Ibu Pertiwi Bapa ring luhuring akasa. Ngrauhang ring luhuring Padma Sanda. Luhuring Sad Kahyangan dan Kahyangan. Ngrauhaken ring luhuring désa, pusa, dalem, kahyangan, dalem. Ledang, ledang, singgih Paduka Batara Suéca. Ngrauhaken ring luhuring dalem Manik Tirta, ring luhuring dalem Yema, tangan tiga. Ngiring sareng sami nunas ica nggih, mangda kerta. Riantukan tirta puniki jaga pacang mamargi ring sembilan kabupatén, mangda ngreresan buta kalawan kala. Pakulun, pakulun, rijeng rijeng. Ngrauhang ring luhuring Sad Kahyangan dan Kahyangan. Lempuyang agung, masakit. Orang bunga.